Dua pohon tumbang guys, berukuran gede. Ya, di Jalan Jombang Raya. Buat kalian yang mau melintas ke arah Jombang atau ke arah Ciledug, silahkan cari jalan lain. Ini kayaknya bakal lama evakuasinya, soalnya di jalan sana udah macet. Pokoknya deket Mall Omote Sando dan Sekolah Aulia. Pohon tumbang gede banget guys. Beruntungnya motor gua gak jadi korban, parkir di belakang situ. Ya, cari jalan lain ya guys, cari jalan lain guys. Oh, rumah ini hancur udah. Soalnya anginnya masih kenceng nih daerah Tangsel. Stay safe teman-teman semuanya.